Ahora la papa está en agregarle valor y Lo Valledor te ofrece lavarla. Por más de 40 años, la central de abastecimiento ha trabajado con el pequeño y mediano agricultor y conoce sus necesidades. De esta manera, Lo Valledor ha implementado un nuevo servicio de lavado de papas pensando en el valor agregado que el agricultor necesita en su producto final. Hicimos una investigación de mercado adentro de Lo Valledor a distintos comerciantes y productores que transan adentro de Lo Valledor. Y dentro de las necesidades salió lavar papas. Existían lavadores de papas aquí en Santiago, pero no daban abasto con la cantidad que se estaba transando acá. El packing de papas de Lo Valledor cuenta con 10 módulos que incluyen cepillado, lavado, secado, selección, calibrado, ensacado y cierre mecanizado, todo manejado dentro de los más elevados estándares de calidad y servicio, con amplios patios de espera y resguardo de la mercadería. Nuestra misión es llegar a lavar todas las papas que se están transando dentro de Lo Valledor y ser la lavadora más importante del mercado, de la industria de las papas. En Santiago existen dos, pero ninguno de la calidad que tenemos nosotros. En implementación, en los sistemas de seguridad que cumplen los trabajadores, en los espacios de estacionamiento, en la seguridad que tiene el packing. Somos la única que cumple con resolución sanitaria de la Seremia de Salud y tenemos la máquina más grande y más rápida. La planta está totalmente preparada para enfrentar diariamente la enorme demanda de nuestros clientes, pudiendo procesar más de 10 toneladas por hora. Nuestro proceso de producción es desarrollado con altos estándares de calidad. Logran vender su producto con un valor agregado y mejoran la presentación del producto. Los patios de espera que tiene acá adentro, la seguridad que tiene, que sus papas están bien cuidadas y además que podemos funcionar prácticamente las 24 horas del día. De esta forma, Lo Valledor continuará su fomento al desarrollo de la agricultura para promover y entregar las mejores alternativas tecnológicas y de promoción a los productores agrícolas del país.